يعني كيف كان النبي صلى الله عليه وسلم في بيته؟ كان بصلاً الله صلى الله عليه وسلم يوصي بس كيف كان مع أهله؟ كان كم يوصي بس يعني كان عليه الصلاة والسلام كان يقوم بشؤون نفسه. يعني الثوب هو يغسله عليه الصلاة والسلام. بصلاً الله صلى الله عليه وسلم سام занимался то есть да уборкой в доме то есть сам за собой следил он сам мыл свою. وكان في خدمة أهله. И он помогал своей семье. عائشة رضي الله عنها تحدث النبي صلى الله عليه وسلم بحديث طويل جدا حديث مزرع وهو عليه الصلاة والسلام يسمع لعائشة رضي الله عنها. то есть однажды Аиша да будет довольна Аллах рассказывала посланнику Аллаха صلى الله عليه وسلم очень длинную историю историю мзара и посланник Аллаха صلى الله عليه وسلم молча слушал ее все это время. نعم. ف أولا تستعين بالله عليها على الزوجة تستعين بالله تقول يا رب أعني. То есть, во-первых, ты что просишь Аллаха Субхана Тааля помощи в исправлении? لا حول ولا قوة إلا بالله حسبنا الله ونعم الوكيل. То есть, признаешь, что говоришь, что у тебя нет силы и мощи, кроме как от Аллаха Субхана Тааля, что Его только достаточно. تدعو لها في ظهر الغيب. То есть, в тайне взываешь Аллах, когда ты один взываешь к Аллаху Субхана Тааля. لا يكفي أن تقول لها صليت أو لا. Недостаточно просто спросить у нее, ты намаз совершил или нет? لا, أنت تصلي في الجماعة ترجع البيت تعال صلي جماعة. أنا نافلة وأنت فريضة. Допустим, ты вернулся с мечети после того, как совершил молитву, берешь ее за руку и говоришь: давай вместе совершим намаз. У меня будет желательно, у тебя обязательно. نتوضأ سويا. Вместе давай омовение совершим. وننادي الأولاد يصلوا معنا. Позовем детей, чтобы они сами совершали намаз. يعني تبحث عن الحلول لأن هو الآن في حلول الدنيا يجد حلول للطبخ وكذا والملابس والميزانية البيت لكن الشرع قال لا فما تصلي. ما يمكن يبقى معه وهي ما تصلي. نحن لا نقول طلقها، لا، خذها كل صلاة أنت وهي تصلي أنت في الجماعة وترجع تتوضأ معها مرة أخرى وتصلي معها أنت متنفل وهي مفترضة. Проблема, что очень часто в мирских каких-то проблемах, которые у нас возникают, допустим, что покушать, что там купить какую-то одежду, что домой и так далее, все мы находим выход из этих ситуаций. Но что касается этого, то зачастую нет. То есть люди находят какие-то оправдания. Поэтому что тебе необходимо делать? Если человек вернулся с молитвой обязательно, которую он совершил в мечети, вернулся домой, то ничего страшного, соверши это омовение повторно вместе с ней и позови ее, пусть совершит молитву с тобой вместе. Для тебя это будет желательно. Молитва дополнительная для нее будет обязательная. No.